Вунӑ ыйту ҫине хурав памалла. Пӗтӗлентерме тӗрӗс хатӗрленмелле. Чӑваш Енре мӑйракаллӑ шултра выльӑха искусственнӑй майпа пӗтӗлентерекенсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта 30 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. Ольга Киреева 40 ҫула яхӑн осеменатор пулса вӑй хурать. Кашни кунах ҫак ӗҫе пурнӑҫлать. Анчах та тӳресем умӗнче хумханнине, алӑсем ҫыхланса ларнине пытармасть Пӑрачкав тӑрӑхӗнчен килнӗ специалист. Конкурса хутшӑнакан кашни ҫынра ҫак туйӑм палӑрчӗ. Вӗсен шутӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Альбина Федорова та. Вӑл 20 ҫул ӗне сӑвакан пулса ӗҫленӗ. 2012-мӗш ҫултанпа пӗтӗлентерекенре тӑрӑшать. Районный конкурссене хутшӑннӑ эпир. Республиканскине пӗрремӗш час килтӗм. Кунта килтӗм те мӗн чул ҫынпа паллашрӑмӑр, калаҫрӑмӑр. Унта кунта, например, всеми ӗнтӗ кашни хӑйӗн опычӗпе паллаштарать. Хӑй мӗнле ӗҫленипе каласа парать мана кунта, например. Ӗҫтешсен опытне Альбина Алексеевна малашне ӗҫре усӑ курма тӗллевлет. Ӑмӑрту ҫав енчен те паха пулнине калать вӑл. Искусственнӑй майпа ӗнене пӗтӗлентерни усӑллӑрах, хӑрушсӑрлӑраххине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Вӑкӑрсем патне ӗнесене илсе кайсассӑн ӗнесем айӑпланса та юлма пултараҫҫӗ. Хӑш вӑкӑрсем питӗ пысӑк, мӑнаҫлӑ пулаҫҫӗ. Ӗнесене айӑпласа урисене те хуҫма пултараҫҫӗ. Вӑкӑр тупма та йывӑр, ун патне ҫитме те ансат мар. Искусственнӑй майпа пӗтӗлентерни вӑхӑта перекетлеме те май парать. Хальхи саманара эмбриональное осемененипе усӑ курсассӑн лайӑхрах. Пӗлме пултаратпӑр. Вӑл пулать кӑна илем вӑкӑр тесе. Ҫав еннипе лайӑхрах. Например, сире кирлӗ вӑкӑр или эмбриональный хальхи осеменение палочкӑсене пӑхатпӑр ҫанта, мӗнле мӗн кирлӗ, ҫавна ҫавӑнпа семеня тӑватпӑр. Пурнӑҫа ҫак ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑшӑн вӗсенчен кашни кӑмӑллӑ. Ҫапах та ҫамрӑксем ҫак енпе ӗҫлеме килменни пӑшӑрхантарать паянхи ӑстасене. Ӑмӑрту професси сумне ӳстерессе шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем тата хутшӑнакансем. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.